Sinong Molina Hapay. Sinong Molina Hapay sa pagkamayor. Gunit-gunit maghiusat ang tanan, kay niya nagayod ang taong kasaligan. Sigurado na mainit mo asinso, kay sino nga pa'y maabilidad nga tao. Saksi kami sa kadagan niyang gitabangan, mao nga siya'y duol sa among dughan. Dili gabihan kung imong kinahanglan, maluyon sa kabus nga walay kapaingnan. Sino nga pa'y mga Diyos makatao? Sino nga pa'y magyabang o dako? Sino nga pa'y ang taong may prinsipyo sa pagkamayon atong ibuto? Sino nga pa'y mga Diyos makatao? Sino nga pa'y magyabang o dako? Sino nga pa'y ang taong may prinsipyo sa pagkamayon atong ibuto? Kuyog na mag-uban na ta. Gunit-gunit maghiusat ang tanan, kay niya nagayod ang taong kasaligan. Sigurado na mainit mo asinso, kay sino nga pa'y maabilidad nga tao. Saksi kami sa kadaghan niyang gitabangan, mao nga siya'y duol sa among dughan. Dili gabihan kung imong kinahanglan, maluyon sa kabus nga walay kapaingnan. Sino nga pa'y mga Diyos makatao? Sino nga pa'y magyabang o dako? Sino nga pa'y ang taong may prinsipyo sa pagkamayon atong ibuto? Sino nga pa'y mga Diyos makatao? Sino nga pa'y magyabang o dako? Sino nga pa'y ang taong may prinsipyo sa pagkamayon atong ibuto? Sino nga pa'y mga Diyos makatao? Sino nga pa'y magyabang o dako? Sino nga pa'y ang taong may prinsipyo sa pagkamayon atong ibuto? Kuyog na kaghapay na ta. Mga kaigsuunan, ayaw paghikalimti ang maabilidad nga tao sinon Molina Hapay sa pagkamayor atong ibuto.